Цъӕйгом ахуыргӕндтӕй байдзаг. Фарӕстӕм хатт дзы байгом ӕппӕтадӕмон математикон форум. Йӕ архайджытӕ кӕрӕдзийы сӕ фӕлтӕрддзинадимӕ зонгӕ кӕнынц. Уымӕ сӕ разӕнгард кӕны сыгъдӕг ӕрдзон уӕлдӕф дӕр. Студенттӕ, аспиранттӕ ӕмӕ ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ ӕнӕхъӕн къуыримӕ математикӕйы сусӕгдзинӕдты аныгъуылдзысты. Форумы сӕйраг нысан у курдиатджын фӕсивӕдӕн сӕ фӕндаг фӕуӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ наукӕйыл ӕнувыд чи у, уыдонмӕ фӕкӕсын. Нӕ уацхӕссӕг Гогаты Марат дӕр сӕ фарсмӕ балӕууыд. Математикӕйы ӕвзагмӕ тынг ӕмхиц нӕу, фӕлӕ сын иронау сӕ сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕндзӕн. Омид Забети ацы форумы архайы фыццаг хатт. Ӕрцыд дард бӕстӕйы, Иранӕй. Математикӕмӕ рагӕй разӕнгард у. Йӕхимӕ Ираны наукӕйы сусӕгдзинӕдтӕ ӕргом кӕны студенттӕн. Уӕвгӕ, йӕхӕдӕг дӕр ахуыр кӕнынмӕ бӕллы. Ног зонындзинӕдты фӕдыл ӕрцыд нӕ республикӕмӕ. Ӕвзагӕй кӕй къуылымпы кӕны, уый дӕр ӕм зын нӕ кӕсы. Математикӕ у тынг зын предмет, уӕлдайдӕр иртӕстыты фӕлгӕты. Адӕймаг та афтӕ конд у, ӕмӕ цыфӕнды хъуыддаджы дӕр ӕнцонгӕнӕнтӕ агуры. Дисы ма мӕ фтауы, мӕнӕ ам цас ӕрыгон адӕм ис, уый. Сты алы регионтӕй. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ацы форум, дзӕбӕх мӕ суазӕг кодтой. Фӕнд кӕнын ам афӕстиат уӕвын ӕмӕ профессортимӕ иумӕ бакусын. Математикон форум нӕ республикӕйы цӕуы фарӕстӕм хатт. Архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, азӕй-азмӕ фембӕлдтытӕ кӕнынц цымыдисагдӕр. Йӕ амидингӕнджытӕ та алы хатт дӕр ноджы зындгонддӕр ахуыргӕнджыты ӕмӕ профессорты ӕрбахонынц, программӕ хъӕздыгдӕр кӕнынц. Уыцы хъуыддаджы сӕйрагдӕр у хуымӕтӕг ӕмӕ цымыдисагӕй адӕмӕн математикӕйы зонындзинӕдтӕ ӕргом кӕнын. Ахӕм зындгонд лектортӕ, афтӕ зӕгъӕм, Кершенчмӕ, семӕ кӕй архайӕм, сӕ лекциятӕ нын фӕрсынчмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, фылдӕр фӕсивӕд архайд куы иса, уӕд нӕ наукон хъуыддаг математикӕйы хаххыл размӕ сӕвджын. Куыд бачырхайын, уымӕ гӕсгӕ ӕфтауджын. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕз фехъуыстон ӕмӕ сфехъусдзӕн, уыдон мын тынг пайда уыдысты. Цъӕйы комы диссаджы ӕрдз ӕрыгон ахуыргӕндты йӕхимӕ лвасы. Фидӕны ахӕм хӕларон ахастдзинӕдтӕ пайда вӕййынц наукӕйы дӕр. Архайджытӕ балымӕн вӕййынц ӕмӕ иумӕ иу ахсджиаг темӕйыл кусын райдайынц. Зонады кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныртӕккӕ фӕсивӕд математикӕмӕ ӕмӕ бӕлвырд наукӕтӕм се ргом не здахынц. Ахӕм форумтӕ Цӕгат Ирыстоны хъуамӕ хъуыддаг аивой. Алцыдӕр у адӕймаджы архайдӕй ӕмӕ диссаджы теоремӕтӕ чи рымысыди, уыдон дӕр уыдысты мӕнӕн нӕ фӕсивӕды хуызӕн ӕвзонг адӕм. Ӕмӕ цӕмӕй зоной, цӕмӕй сӕ ууӕндой сӕ хъаруйыл, сӕ зондыл, сӕхиуыл ӕмӕ тырной наукӕйы бӕрзӕндтӕм. Форум саразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕмӕй бӕрзӕндтӕм хизай, уый тыххӕй уал хъӕуы исты хуымӕтӕг куыстӕй райдайын, тырнын фӕндтӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Уымӕн та ацы форум ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм мадзал у. Форумы архайджытӕ кӕрӕдзи сӕ фӕлтӕрддзинадимӕ ӕнӕзивӕгӕй зонгӕ кӕнынц, фӕлӕ йӕ тӕмӕны нӕма бацыд. Математикон форум ахӕсдзӕн ӕнӕхъӕн къуыри. Уӕлдай цымыдисаг мадзӕлттӕ нырма разӕй сты. Гогаты Марат, Хетӕгкаты Константин, Ирыстоны хабӕрттӕ.